Tere õhtust, head vaatajad! Me täna jätkame teemal, mida alustasime siin mõned saated rahvaadvokaadi saadet tagasi. Ja me hakkasime meenutama koos sügavalt lugupeetud Heinz Valguga. Hakkasime meenutama neid aegu ja neid protsesse, mis tegelikult viisid Eesti uuesti vabaks saamiseni. Kuidas läks elu Eesti loomeintelligentsil 70. aastate teisel poolel ja 80. aastate alguses, kui hakkas see periood peale, kus nagu sa kirjutad oma raamatus ja mida me kõik väga hästi mäletame, et keskkomitee juhtivad töötajad alustasid sageli tööpäeva reanimatsiooni osakonnas. Ja no 70. lõpp 80. algus on huvitav ajajärk selle poolest, et siis hakkasid ilmnema esimesed nõukogude võimu ja sotsialismi süsteemi kõdunemise märgid. Eks selleks on muidugi põhjuseid palju. Üheks minu arvates on hirmu kadumine, mis oli nõukogude võimu seisukohalt viga. Sest nii kaua, kui kogu see suur riik ja kogu see maailmasüsteem elas hirmul, elas terrori igapäevase toimimise mõjul, siis kõik laabus. Süsteem toimis, kõik lülid funksioneerisid, sest hirm hoidis kõiki strammil, nagu öeldakse. Ja see ei puudutanud ainult nüüd suuri rahvahulki, kes võib olla selle all isegi nagu vähem sisuliselt kannatasid kui just ladvikud, sest ka kõige lähedasemad Stalini kaasvõitlejad ei olnud kunagi kindlad, kas järsku homme on temast tehtud rahvavaenlane ja seina äärde panek käib ime kiiresti. See tõttu niisugune pidev oma elu eest valvel olek, see hoidis seda süsteemi kogu aeg käibel. Ja kui see hirm kadus, siis vajus ta ühtepidi kiiva. Ja tagatipuks koos selle kunagise parteilise distsipliini kadumisega tulid roomasid esiplaanile täiesti inimlikud nähud, mis ei sobinud varem range bolshevismiga. Inimesed ka võimuladviku juures tahtsid järsku mugavamalt elada ja mõnusamalt elada, mis aga range bolshevismiga kooskõlas ei olnud. Ja tagatipuks, kuna enam nagu niisugust verevahetust ei toimunud väevõimuga, nagu varem, kus ole täna olid kõrge isik, armee kindral või... Homme pandi seina äärde. Ja homme siin enam ei olnud. Nüüd järsku oli võimalus kuni surmani niimoodi mõnusalt ära hingitseda. Tiksuda. Tiksuda, jah, sest ju kui tuletada meelde meie riig, tollase riigi, nii öelda seda ajukeset, keskkomitee poliitbürood, siis need olid kõik ju pool surnud, tohletanud ätid, kes seal on, aga kes oma kohast ei loobunud. Kuna nad teadsid, et neil on riiklikud matused garanteeritud ja sünnikohta pannakse monument ja nende nimeline tänav ja väljak ja kool ja vabrik ja kõik, mis tehakse ära. Ja
seda no rahva suu ja rahva nii-öelda lõõpe iseloomustavad mõnikord asja lühidalt ja täpselt paremini kui väga pikad traktaadid, sest mul on meeles üks tollane lõõvi lugu, kus Tassi teadaanne pärast rasket ja pikka haigust teadvusele tulemata naases töö juurde meie armastatud Leonid Iljitš Brežnev. Võime olla muretud, riik on jälle kindlates kätes. No seda absurdi annab see pisikene lookene kõige täpsemalt edasi. Aga teisest küljest võis see tekitada teatud inimestes niisuguse tunde, et no näed, nüüd ongi nagu niisugune inimnäoline sotsialism kätte jõudnud. Hakkasid tekkima võimalused käia välismaal näitustel, eks ole ju. Honoraridki ei olnud väga viga ja nii nagu sa väga õigesti osutad, maal hakkas pärast seda jubedat kolhoosikorra algust, mis väga paljude inimeste elud lõpetas ja lootused normaalsele elule maal nagu tõmbas lõplikult kriipsu peale, siis ometigi need kolhoosid tänu sellele, et me olime niisugune Leningradi liha- ja piimavabrik, eks ole ju. Tegelikult inimesed ju tööd oskasid teha, töö organiseeriti ümber ja nad hakkasid ju elama päris hästi. Ei, no kolhoosid elasid priskelt, mitte kõik, aga seal, kus oli nutikas esimees ja veel paar äri vaistuga tegelinskid seal eesotsas, need ju, see on lausa, ma mäletan küll, mul omal sugulased Virumaal Hallela kolhoosis teenisid ikka kahekordse ministri palga ja polnud rahaga midagi peale hakata. Volga oli juba õues ja maja olemas ja kõik. Aga mis puudutab nüüd, nagu sa algus mainisid, juba loovharitlesi, siis ka nende elu ei olnud sugugi vilets ja õnnetu, ma mõtlen materiaalse külje poolest. Igatahes tunduvalt kobedam kui praegu, kus ikka suur osa kunstnikkonnast elab nii-öelda peost suhu. Tollal oli ikkagi meile võimaldati nõukogude võimu poolt sisuliselt ju eraomandust, kombinaat Ars. Ja. Ei allunud ju riigile, vaid kunstifondile ja see omakorda kunstnike liidule. Me võisime müüa, teha, mida tahtsime. Ja teha oli palju tellimusi tohutult, nii et see Ars oli üks tõeline Sampo Veski, mis jahvatas kunstnike liidule ikka nii palju raha, et kui mu mälu ei peta, 70. lõpul, 80. algul, kui eriti siis, kui tuli meil kunstifondi direktoriks niisugune noor ja energiline ja aateline mees Andres Kompus, tema tegevuse, aga ka samuti suures osas mõnede kõrgete võimu funksionaaride nagu Arnold Kreeni ja Edgar Tõnuristi ja veel mõnede meeste abil. See on ette kujuteldamatu, et kunstifond ehitas või ostis seal, ma ei mäleta, mitme 5-6 aasta jooksul üle 200, võib-olla ma eksin veel, võib-olla neid oli üle 300 korteri ateljee, mida anti kõik tasuta kunstnikele. Osa tuli riigi poolt nii-öelda kingitusena, osa eest maksis kunstifond Arsis teenitud miljonitega ja see ei olnud ainult üks või kõik, vaid lisaks sellel olid veel igasugused rahalised toetused, küll lasterikastele peredele, küll vanuritele, küll haigetele ja igasugused. Kui aga vähegi vaja oli, kirjutasid avalduse ja kui sa olid enam vähem ikka niimoodi tasemel tegija, siis
siis ei olnud sul muret, et sinu avaldust ei rahuldatud. Nii et täielik nomenklatuur. Jah, nii piinlik kui see ka pole, aga loovintelligentsi poputati nõukogude võimu poolt väga heldelt. Kui palju autoostu lube anti, mida isegi töölisklass, kes oli partei lähimabiline, ei saanud ja endale lubada. Muidugi see oli nüüd niisugune kahe otsaga mäng. Eks ole hea küll, poisid, ma nüüd on näed, teen teile kõik, said kolmetoalise korteri, käisid Belgias turismireisil ja said Žiguli ostul loa, aga vaata nüüd ole ikka tubli poiss ja maalin mulle üks pilt Leeniniga või seal traktoriga ja nii edasi. Muidugi selle koha pealt pean ma nüüd aus olema, et me oskasime sellest värgist väga oskuslikult mööda viilida. Ja kuigi alguses võimu Ladvik eriti partei keskkomitee ideoloogia osakond ja kultuuri osakond nagu käisid kõvasti peale, et võt peab olema, nüüd tuleb suur näitus, ehitame kommunismi või suur näitus põllumajandusest ja võt, seal peab olema nii palju ja selliseid pilte, skulptuure. Noh, mul on meeles üks suur põllumajandusteemaline näitus, terve kunstihoone oli täis. Seal kõige olulisemaks eksponaadiks oli suur Olev Subi maal, mille ta tegi Ugale teatrile. See oli igavane kolakas ikka, ma tea, kas 7 meetrit pikk või kui palju ja 4 meetrit kõrge, mis oli üks Lõuna-Eesti maastik. Ja seal peal oli üks hobune seljaga vaataja poole sabaga. See oli siis põllumajandus. Ja sinna ette siis ühe postamendi peale pandi vist Ülo Õuna tehtud lehme, pronksist lehme. Ja oligi põllumajandus. Kogu põllu au ja kiitus Nõukogude põllumajandusele, Nõukogude Eesti põllumajandusele. Ja noh, partei Ladvik käis vaatamas ja noogutas ja oli väga rahul asjaga. Nii et siis ka see on üks tollane ajastu märk, et käis üks niisugune omamoodi väikene lolli mängimine. Ühed tegid näo, et asi on niisugune ja teised tegid näo, et jah, et tõepoolest ta on. Ja ka see on üks selle kunagise range bolshevistliku distsipliini lagunemise märk. Üks pisikene seik eluline, mis seda ka ilusti demonstreerib. Ma tegin ühe, Arsile tegin ühe kavandi rinnamärgile, Tallinna suveniirmärgile, kus ma panin märgi peale 3 sinist lõvi Tallinna vappilt, mis on sisuselt sama, mis Eesti vapp, eks ole. Märk tehti valmis, tuli müüki ja juhuslikult läks sealt mööda Arsi poest tollane Tallinna peaarhitekt Dmitri Bruns. Ja käis alati seal sees vaatamas, mis suut on, läheb sinna, vaatab, oho, 3 lõviga märk, ostis kähku endale, pani rinda. Noh, parteiline nagu see valdusus kadus ära ja ta pidi minema kohe keskkomiteesse mingile nõupidamisele. Arhitektuuri märkrinnas läks sinna, ristlaan, nii-öelda peainkvisiitor nägi. Seda märki Brunsi rinnas kargas kohe turja, mis sul on, Dmitri, kodanliku Eesti vapp on sul rinnas. Dmitri püüdis küll kaitsta, et see on Tallinna ajalooline vapp ja nii edasi. Ei mitte midagi, ristlan paukus, kärkis, sõimas, võttis telefon, helistas kohe arssi, andis käsu otsemaid selle märgi müük peatada. Tiraaž, mis on juba valmis tehtud ja poodi saadetud, tuleb hävitada, taguda puruks, eks ole, et metall läheb uuesti käibele.
ja kui kõik see paukumine ja mürin oli möödas ja nõupidamine lõppes, siis Ristlan ütles, et tule Dmitri korraks minu kabinetti ja läksid sinna ja siis Ristlan ütles, kuule ka Diima, ega sul teist niisugust märk ei ole, ma tahaks endale ka saada. No vaat, niisugune oli siis see parteiline valvsus ja rangus ja kõik ühelt poolt jah, kohutav kärkimine, paukumine teiselt poolt. Nagu tunnustatakse samas ise, et see kõik on niisugune, nagu vene keeles on pokasuhva, et näiline, et kõik oleks niisugune näiline, et ikka meil nõukogude võim ikka on paigas kindlalt ja funktsioneerib ja teeb ja toimib ja kõik ja kõik ja kõik ja kõik. Mäletan 80. Aastate algusest, kui noh, me kõik teame, et Põhja-Eesti noh, kõikides kodudes praktiliselt oli olemas televiisor varustatud lisaseadmega, et vaadata Soome televisiooni erinevaid kanaleid. Ja see oli kestnud juba pikka aega, siis ma mäletan, et üks väga kõrge partei ametnik tuli siis ka ühele niisugusele valgustuslikule seminarile Teaduste Akadeemia teadurite, et koguti terve saalitäis inimesi kokku ja noh, siis muidugi anti mõista kohe alguses või see oli mingisuguse teemaga seoses, et noh, et seda Soome televiisorit tõepoolest ei maksa nagu vaadata, et kas meil ei ole piisavalt häid ja suurepäraseid saateid ja kanaleid, mida jälgida, aga noh, ikka oraator kõneles ja läks ikka üha rohkem hoogu ja ütles ja üldse arvestage sellega, et see, mida te seda sealt Soome televiisorist näete, see on klantspilt, mis on ette tõmmatud kloagi augule. Mingisugusel hetkel võis ju tekkida täitsa hirm, et noh, me küll naerame ja irvitame, aga kaua see lugu kestab. Et tegelikult olid ju ikkagi ka sellised loov intelligentsi esindajad, noh, kes ei keeranud kõike seda ainult naljaks ja ei arutanud asja ainult kukus, vaid ikkagi hakkasid tulema niisugused loomingulised tipteosed, mis väga selgelt osutasid, et noh, anname endale aru, millises maailmas, millises ideoloogilises maailmas me tegelikult elame. Ja siin oma raamatus sa muidugi ühe sellise inimesena tood välja helilooja Pärdi, kes noh, oli juba ammu silma paistnud andeka heliloojana, aga keskkomitee teadusesse ja ideoloogiatöötajate teadusesse tema tegevuse ohtlikus ikkagi võib-olla noh, kirkalt tõusis seoses teosega Tabula Rasa. Ja veel tulleks korras tagasi ja selle kõrge funksionääri juurde, kes selle lolluse välja paiskas. Vaata, seal oli jälle see sama mäng, mis käis. Kindlasti edastati kõrgematele instantsidele, et vaat see tubli seltsimees ütles seal niisuguse toreda mõtte ja sellega anti hoop. Kõva natakas sellele meile kahjuks veidi vaenulikule Soome televisioonile. See oli jälle see vastastikune mäng, et kui tore, et ma nüüd seda ütlesin. Ja ta oli rahul ja need üleval istuvad seltsimehed olid ka rahul, et me oleme jälle pannud ühe vajaliku kivikese kommunismi ehitamise müüri, eks ole. Ja aga mis puudutab nüüd loomingulise intelligentsi hingeellu, siis ajapik selline jälk kahepalgelisus, see hakkas ikka inimestel väga vastu. See oli lausa tülgastav ja selle tõttu ka ju tollaegne Eesti kunst ei tootnud niisugusi erilisi enese müümise ja jälkuse teoseid, vaid noh, anti mingil moel kuskilgi võib-olla väikene vihje, mis rahuldas nüüd üleval pool istuvaid seltsimehi, aga niisugust truu alamliku ja orjaliku käsutäitmis seda enam ei olnud.
seda enam ei olnud ja noh, oli neid, kes püüdsid nagu mõõdukalt läbi ajada, kõik nii hästi kirjanikud kui ka kunstnikud, olid neid, kes hakkasid juba protestima. Sest tuletame meelde kas või suured skandaalid, mis puhkesid seal Hando Runneli, Paul-Eerik Rummo luulekogudega. Punast õhtute purpur oli nagu ja lakmuspaber, mis suruti toimetajate nina alla, et mis nad selle kohta ütlevad. Ja kui öeldi Hando Runneli luulekogu, et see on väga hea, siis oli umbes nii nagu Šveigis hulluarsti komisjon selge ja esitati veel ainult mõni täiendav küsimus, et see oli nagu lakmuspaber. Ja või sinna Heino Kiige romaanid ja neid näiteid võib tuua palju. Tähendab, tekkis tasapisi inimestes ühelt poolt suurem julgus ja teiselt poolt ka vajadus juba oma hingelt seda saasta maha saada, mis oli sinna isegi kui sa ju ei mänginud seda lolli mängu parteiga kaasa. Siis kõik see, mida sa olid kuulnud, näinud, lugenud, mida sulle igasugustel konverentsidel ja nõupidamistel räägiti seda lolluste laviini ja kõik, ta kuskilgi kleepus su hinge külge ja valmistas ängi ja viha ja tahtmist sellele nagu vastu astuda. Nii et selliseid näiteid hakkas üha rohkem ja rohkem tulema, millest võib olla veel aastat 5-7 tagasi ei juletud mõelda. Ja sinu näide Arvo Pärdist on muidugi eriti markantne, sest vaata, muusika on ju niisugune kaval kunst, kuhu sa näpuga ei saa ütelda, et näed, aga mis see siin on? Mis noot see on? Mis asi see siin on, eks ole? Ja seal oli kõik tõlgendamise asi. Ja nüüd muidugi need õnnetud partei valvurid, kes said aru, et see Pärt teeb midagi, mis ei ole nüüd õige mäng. Mis ei lähe sellega kokku, mida me tahaksime ja mida Moskva tahab. Aga samas neil oli ka võimatu või nad ei leidnud võimalust seda ära keelata, sest see oleks põhjustanud jälle osa loovintelligentsi protestid, siis püüti selle Pärdi muusika mõju vähendada sellega, et näiteks, et vist oli Tabula Rasa ettekanne suunati Tipi aulasse, mitte Estonia kontserdisaalis ei antud selleks võimalust, aga see ei võtnud maha selle töö niisugust raputavat mõju, eks ole, mis ta endas kujutas, sest kõik tormasid sinna Tipi aulasse, seisti püsti jalusel toolide vahel ja fuajees ja võeti Pärdi teos pöörase vaimustusega vastu. Nii et niisugune pidev peale tung, see muud kui kasvas ja kasvas. Ja muidugi sa oma raamatus kirjutad, nüüd juba see on seotud päris 80. aastaga. Ja sellega alguse saanud sündmuste jadaga, et sa olid ühel õhtul koju tulles kuulnud oma tütre käest, kes käis Tallinna 7. keskkoolis. Noh, et tütar oli peaaegu muu seas öelnud, et me natuke käisime mässamas linna peal. Ja ta tuli õhtul hilja koju ja ma küsin, et kus sa käisid siis ja ta ütles, et käisime mässamas ja ma mõtlesin, et see on mingisugune niisugune nalja toonis öeldud asi, et võibolla korraldasid mingisuguse lolli nalja ja nimetavad seda ise mässamiseks. Aga kui ma järgmine päev tööle tulin kunstnike liitu, siis olid kõik kohad kihinad-kahinad täis, et mis siin Harju tänaval ja Tammsaare monumendi juures toimus. Ja,
Ja noh, see oli muidugi nüüd, ma pean tunnistama ausalt ka mulle endale kui isale, oli nii-öelda enese süüdistamise niisugune päris raske lugu, sest ma sain väga hästi aru, miks see juhtus. Kogu ühiskond oli kõrini sellest küünilisest ja lollist mängust, mis toimus. Ainult, et meie kui täiskasvanud olime aegade jooksul juba Stalini ajast peale endale kasvatanud hingele ühenükse kaitsekihi, mis nagu millest kõik see lollus ja kõik jama põrkus nagu tagasi. Me ei lasknud seda endale hinge sisse. Ja niimoodi me elasime. Aga noored inimesed, kellel seda kaitsekihti ei olnud, nemad said järsku aru, et midagi on mäda, midagi on väga valet, mida koolis räägitakse ja mida kodus nad kuulevad ja mida nad näevad Soome televisioonist või loevad raamatutest ja kõik, et siin on ränk konflikt ja see purskus neist välja, see oli juba alateadlik, see ei olnud programmeeritud mäss või midagi. Nad isegi ei saanud aru, et miks nad pidid minema. Aga nad pidid minema, sest see ajastu vaim nagu on olemas, kus ole. See nagu sundis neid. Ja nemad kui kõige kaitsetum, kõige selleks jamaks, mis järgnes ette valmistamata, nüüd osa ühiskonnast läks ja tegi selle sammu, mida oleksid pidanud tegema ju nende vanemad, mitte nemad. Ja sellele siiski järgnes nüüd midagi, mida siis nüüd vanemad või vähemasti vanem põlvkond otsustas kohe ka sellele siiski reageerida. Tõsi võib-olla, et see on omaette lugu, see on 40 kirjalugu, mis ja tegelikult ikkagi sai alguse just nimelt nendest nõnda nimetatud õpilaste rahutustest ja kogu sellest niisugusest vastikust propaganda laviinist, mis muidugi tuli ja mis siin toimub, eks ole, meie nõukogude noorsugu on hukas ja nii edasi. Et siiski see 40 kiri, võib-olla, et oleks olnud parem, kui see oleks olnud 400 kiri. Jaa, kahtlematult. Ja. No muidugi siin on üks aspekt veel, mida sa unustasid mitte tahtlikult, vaid see oli see venestamise programm. Loomulikult. Mida Vaino oli salaja käivitanud juba kaks aastat varem vist isegi. Mitte 80-ndal, vaid kas, vabandust, 80-ndal, vaid vist oli 78-ndal aastal see salajane ringkiri Eesti kooli venestamisest ja mitte ainult Eesti kooli, vaid ka Eesti kõrgkooli ja nii edasi. Vaat siin oli juba, kus juba käsi pandi nii öelda kõri peale, hapniku toru peale. Ja saadi aru, et kauem niimoodi edasi kesta see ei saa. Ja sa ütlesid õigesti, et oleks asi palju mõjusam olnud, kui selle 40 kiri asemel oleks olnud mitte isegi 400, vaid 4000 kiri näiteks. See oleks juba Vaino kamba ehmatanud ikka kümneid kordi rohkem ära kui see 40 kiri. Aga noh, au nendele kirja koostajatele ja alla kirjutanutele, sest kuigi oma teksti poolest ju ta oli küllaltki mõõdukas, vaos peetud ja kõik see, mille nimel see kiri tehti, ei olnud selles kirjas ju välja öeldud, vaid kes me seda kirja lugesime, me aimasime, mis on kõige selle taga. Aga ta oli esimene ikkagi avalik vastuhakk ja mitte lihtsalt kuskilgi mingi
dissidentide kamba poolest, kamba keskel, kus, no, mis ei jääb üldsusele nagu sageli märkamatuks, just, nagu just. Need kirjad, mida dissidentid läände saatsid, millel on oma väärtus loomulikult, aga mis Eesti ühiskonnas ei kutsunud esile mingit resonantsi erilist. Me ei teadnudki nendest. Ja siis see 40 kiri, mis peale kauba levis kohe paljundatuna tuhandete inimestele, mina sain terve patsaka, neid jagasin edasi. Ja teadust akadeemia süsteemis ka levis. Oma tuttavatele. Vaat see ehmatas kompartei ära, sest siin protestisid juba väga lugupeetud ühiskonna poolt aksepteeritud inimesed, tuntud kirjanikud, tuntud humanitaarteadlased, muusikud ja nii edasi ja nii edasi. Ja samas, kuigi jah, see vainokampa ta kahtlematult ehmatas, aga neid, kes mõtlesid samu mõtteid kui selle kirja koostajatki, neid see loomulikult innustas. Innustas ja mis kõik ju sellele järgnes, mitmesugused siit ja sealt üksikud väljaastumised ja ütlemised ja see muutus järjest nagu tihedamaks. Süsteemsemaks lausa, jah. Ja tollal Rist Laan leidis, et on üks niisugune väga mõjukas tegur loovharitaskonna taltsutamiseks. Kutsuti vist kord kuus kõikide loovliitude juhatused keskkomiteesse suurde koosoleku saali, kus siis kas Rist Laan ise või Olav Ott või mõni tellitud Eestist või kaugemalt esigi Moskvast, Leningradist mõni ideoloog siis pika loenguga püüdis meile selgeks teha, kui ekslikud on siin mõned üksikud ilmingud, mis on Eesti kirjanduses ja kunstis ja muusikas ja igal pool ja mis moodi. No sellega Ristan lõikas endale täielikult näppu, sest kui oli see loll loeng maha peetud ja hakkas nüüd küsimuste vastuste voor, siis vaba mikrofon, nagu sa need õnnetud punased propagandistid tõmmati nii armutult liistule ja nii julmalt ja julgelt midagi kartmata, sest noh, see jäi sinna nelja seina vahele sisuliselt. Oleks ta trükitud lehes, siis oleks veel selge võimalus, aga see jäi ja ainukesed, kes seda nüüd pealt kuulasid, olid nüüd need võimu ladviku mehed, kes olid sinna ka seda mõnu nautima ja nad ikka peksti läbi sõna otseses mõttes ja nii kestis see igakord. Nii et lõpuks Rist Laan ikka ehmus sellest nii ära, et enam ise julgenudki tulla. Saatis sinna madalama astme ametnikke seda nahadeid vastu võtma. Aga mulle tundub, et see ka tahtmatult, aga mõnes mõttes ajaluseisukohalt ka paratamatult aitasid nad tegelikult kaasa kõikide nende enneolematute seminaridega loomeliitude koondumise ja suundumuse ikkagi hakata tõepoolest koos tegutsema ka väljaspool neid totakaid seminare ja selle vaba mikrofoni, vaid hakata ikkagi ise juba asjadele vaatama uue pilguga ja võtta vähemasti osalt ohjad nagu enda kätte. Jah, no see oli täitsa asjade loomulik käik, sest lõppude lõpuks ju seda punamärki me olime omal ajal kirunud kuku konjaki laudade taga, aga noh, see jäi ka sinna keldri lae alla ja selle tõttu Vaino ei saanudki seda klubi kinni panna, kuigi ta mitu korda seda tahtis, sest talle öeldi, et vaadake seltsimis Vaino, kui see boheemlaste jõuk seal all keldris nõukogude võimu pilkab ja mõnitab, siis
siis see jääbki sinna keldrisse, aga kui me selle keldri kinni paneme ja laseme neil linna kohvikutes igale poole laiali minna oma kampadega, et siis hakkab juhtuma. Siis alles hakkab jah, asi hulluks keerama ja siis Vaino oli lõpuks jah, et midagi ei ole teha ja peab ikka see kuku seal alles hoidma. Ja just ka, see oli ka kindlasti üks põhjuseid, et see seminaridel ühes koos. Just. Nende funksionääride materdamine ja mõnitamine, see oli nii mõnus. See oli nauding. Me mõnulesime selle juures, kui tuli punase näoga ristlan, kokutas ja mökutas ja ei osanud mitte midagi nendele teravatele küsimustele, repliikidele vastata, sest nii kui ta hakkas tavalise partei nüüd sõnast, nende käsulaudude sõnastuse järgi seletama, siis kõik hakkasid mürinal naerma. Ta sai aru, et ta teeb ennast veel lollimaks, kui ta seda õigustada püüab nüüd. Ja see panigi nüüd osa nüüd loovharitasi mõtlema, et nüüd oleks aeg jõuda selleni, et panna kokku üks legaalne, kompartei poolt lubatud üks niisugune vaimine ühendus, mis hakkaks seda, mis nüüd on siin ainult selle koosolekute saali nelja seina vahele jäänud, et hakkaks seda avalikult natuke laiemal pinnal edasi toimetama. Ja üheks selle idee generaatoriks oli nüüdki veel sageli Eesti ajakirjanduses sügavat põlgust ja üleolekut esile kutsuv Jaak Allik, kes oli tegelikult ka sellel ajal minu teada suhteliselt kõrge partei funksionär, aga loomulikult ka kirglik teatri ja loomeliitude niisugune üks osa sellest, et üks selle idee autoreid oli tema, et kõigepealt see nõukogu ja siis loomulikult loomeliitude pleenum. Ei jah, vaata noh, eks revolutsionaari veri ja geenid elavad edasi ka järglastes siiski esimene algatus tuli arhitektidel. Jah, jah. Kuna tollal oli üks arhitektide seltskond, kes nimetas ennast Tallinna koolkonnaks, noored, vihased mehed, kes oma tegevust alustasid küll arhitektuuri uuendamise ja sellest vanast taagast vabastamise eesmärgi nimel. Aga mis kandus paratamatult nagu kõik tollal sellised ettevõtmised muutus kohe ühiskondliku kaaluga ja või lausa juba poliitiliseks nähtuseks. Ja nende poolt oli see asi sätitud või mõeldud küllaltki kavalalt. Aga lolli kindlalt, et me esitame keskkomiteele taotluse luua loovliitude vaheline niisugune ühendus igast loovliidust, ma mäletaks, 4 või 5 inimest, mis hakkaksid siis regulaarselt koos käima ja eesmärgiga süvendada loovliitude vahelist koostööd. Väga õilis ettepanek. Keskkomitee, seal olid mõned seal, kes nagu aimasid, et ega see ei ole ikka päris puhas mäng, mis neile nüüd laua. See tegelik eesmärk. Ja et siin taga peab midagi olema, aga nad ei saanud pihta ja peale kauba see avaldus, mis lauale pandi, see oli igati korrektne ja aksepteeritav. Ja noh, antigi keskkomitest luba ja niisugune nõukogu luua, kultuuri nõukogu, nagu me nimetasime. Ja juba esimesel koosolekul kinomajas, kus meil need regulaarselt toimima hakkasid, pandi lauale kohe poliitiline programm. Ilma igasuguse keerutamiseta.
ja muidugi lihtsalt vaatajatele teadmiseks, et üks, et kes olid need vihased noored Tallinna arhitektid, siis võibolla mitte kõik ei tunne ehk ühte nendest nii palju vihase noore arhitektina kui ka hiliseva poliitiku ja ühiskonnategelasena, see oli Ignar Fjuk. Ignar Fjuk oli ja me valisimegi tema oma nõukogu eesistujaks, kes meie koosolekuid juhatas ja valmistas ette iga uue koosoleku päevakorra. Ja me alustasime ka mõõdukalt. Vist esimene nähtus, mille kallale me läksime, oli paneel majade ehitus, mis oli migratsioonipump ja mille vastu nurisesid nii elanikud kui ka loovharitlased. Ja eesmärk oli näidata nüüd oma analüüsiga, kui võrd nagu inimvaenulik on see keskkond, mida nende paneelmajade massilise ehitamisega luuakse ja kuidas inimene võrrandub seal ja mis kõik toimub ja nii edasi. See oli niisugune poliitilises mõttes väliselt täiesti süütu asi. Tõepoolest õilse eesmärgi nimel alustame nagu vastu töötamist paneel ehitusele. See, et see oli migraatsioonipumba peatamine, seda keskkomitee ei osanud aimata seal. Aga teie tegelikult seda juba teadsite. Ja selle järgi, kui me esitasime nüüd oma nägemuse, see avaldati ajalehtedes, me saatsime sellega vist nii hästi ministerite nõukogule kui partei keskkomiteele seisukoha võtuks ja kõik. Siis tulid sellele juba järgnevad, ma ei mäleta. Ja kuna näis asi, et asi toimib, et keegi meile kätt ei ole ette pannud, keegi ei ole meid läbi praganud, siis juba, ma ei mäleta, see oli üsna varsti, kas oli viiendal istungil või päris alguses, kui me panime lauale eesti keele riigikeeleks kuulutamise ettepaneku. Ja ma arvan, et see on nüüd hea koht veel kord teha üks katkestus, kokku leppida, et see, mida tõi endaga kaasa loomeliitude pleenum, see kõik toimus ennem rahvarinnet, see tegelikult kõik toimus ennem muinsuskaitse seltsi suurte ürituste jada. Sellest me räägime Heinz Valguga tema lahkel vastutulekul veel ühes saates sellel kevadel, sest see on nüüd see, kui tuul hakkab paisuma tormiks, ühiskonnas hakkavad sündmused toimuma suhteliselt kiiresti ja võibolla, et siis me jõuame ka rääkida sellest, et me elame tegelikult kogu aeg väga kiiresti muutuvas maailmas ja kuidas ehk ka tänapäeval ära tunda, kuidas on tormituuled tõusmas ja kuidas nendele reageerida. Aga täna lõpetame siin, kus oli juba programmiliselt pandud kokku dokument sellest, et eesti keelest peab saama riigikeel tingimustes, kus asjaajamine väga paljudes asutustes oli täiesti sujuvalt ja vaikselt läinud üle vene keelele. Jah, täpselt nii see oli. Suur aitäh, Heinz, ja kohtumiseni järgmises saates. Kena. Aitäh.